Governu liuhusi Primeiru-Ministru ofisialmente lansa konstrusaun ba edifísiu foun Kuartél Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste. Kuarta-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, akompaña husi Ministru Interiór, Komandante Jerál PNTL ho estrutura, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, inklui Embaixadora Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli, lansa konstrusaun edifísiu foun ba Komandu PNTL nian. Obra ne'e sei responsabiliza husi kompañia Shanghai Construction, ho totál orsamentu dolar millaun 13.228.900 sentavus 78, ho durasaun tempu konstrusaun husi Outubru 2025 to'o Setembru 2027 remata. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, esperansa ho lansamentu konstrusaun edifísiu foun ne'e sai hanesan istória ida ke futuru ba instituisaun PNTL. Espera katak ohin ne'e sai hanesan istória ida ke furak ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, tanba serimónia ida hanesan ne'e mós ita realiza ona iha oitavu governu, ita iha 2020 ninian. Hahú ona serimónia tau fatuk dahuluk, mas ohin ami hatene, ami fiar katak ho prezensa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, hanesan avó Nana, hanesan aman ba rai ida-ne'e ne'e, ohin ne'e bele lori duni rezultadu ida ke ami hotu hein tinan naruk nia laran, ami utiliza hela fatin ida ne'ebé maka la sufisiente, mas espera katak ohin ita hatuur fatuk dahuluk, ita marka fali prezensa iha tempu seluk, la'ós halo serimónia tau fatuk dahuluk, maibé ita halo inaugurasaun ba iha Kuartél Jerál da Polísia Nasionál Timor-Leste. Iha fatin hanesan, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres agradese ba parte hotu nia esforsu maka'as konsege rezolve problema ba rai konstrusaun edifísiu foun Kuartél Jerál PNTL ne'e. No edifísiu ida-ne'e sei sai hanesan símbolu hodi membru PNTL sira bele serví ho profisionál no ho dixiplina. Nia parte mós hato'o agradese ba kompañia Shanghai Construction, maske hasoru problema tinan naruk nia laran, maibé konsege rezolve no ohin loron bele realiza serimónia ida-ne'e. Iha oportunidade hakarak lori mós Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia naran hakarak hato'o obrigadu ba iha instituisaun sira hotu ne'ebé maka ajuda tebetebes PNTL, liuliu ba Ministériu Interiór atu bele rezolve tiha problema ida-ne'e, hodi nune'e ita bele hahú fali konstrusaun ba edifísiu foun PNTL, edifísiu ne'ebé mak sei sai hanesan, ita bolu dehan katak, sai símbolu ba hodi PNTL sira serví ho profisionál, ho dixiplina. Ne'e tanba ne'e maka governu tau osan para hodi bele harii edifísiu ida di'ak, hodi nune'e sira bele hala'o sira-nia servisu ho di'ak. Tuirmai mós hakarak hato'o obrigadu ba iha kompañia Shanghai, ne'ebé maka, apezar de iha problemas, iha problemas no boot ida, ita tenke la'o kuaze 8 anos ida atu ita konsege hahú fali ohin ne'e, mas sira mós kolabora tebetebes, ajuda tebetebes, ita konsege rezolve problemas i ita hakat ba iha konstrusaun foun ida-ne'e. Nune'e mós ba iha tékniku husi parte Ministériu Interiór, ba mós husi parte PNTL, ne'ebé apoiu tebetebes, ita ajuda malu para ita konsege rezolve problemas. Marka prezensa iha serimónia lansamentu ne'e, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão, Ministru Interiór, Komandante Jerál PNTL ho estrutura, Komandu PNTL, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Embaixadora Xina iha Timor-Leste, korpu diplomátiku sira, reprezentante ministériu relevante sira, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili no konvidadu sira hotu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.